Le bonheur est un choix. Ce choix, j'ai fait, donc heureux, je suis toujours. Un mythe que j'entretiens depuis un bout sans le vouloir. Gros smile inébranlable. Mensonge virtuel. Facebook be like, ma vie est plus parfaite que la tienne. That bullshit collective. Convaincu d'y croire, même si on se doute que there's something wrong quand on passe plus de temps à envier le gazon du voisin qui a de l'air plus vert que d'actually enjoy le nôtre. Quand on vise plus une vie amoureuse qui nous donnera l'air d'être au ciel qu'une qui nous élèvera vraiment, qui nous fera prospérer dans l'amour, qui nous fera rester qui qu'on est et devenir qui qu'on veut devenir. Quand on est écœuré, impatient, irrité, découragé de la vie parce que ça fait 1 heure qu'on essaie de prendre une photo et qu'on n'a pas l'air assez heureux ou zen à notre goût. Convaincre tout le monde, sauf soi-même, qu'on a la meilleure vie ever. Vivre sa vie selon le regard des autres, au lieu du nôtre. Être tellement occupé à se soucier de ce que les autres pensent de nous et de s'ils nous aiment, qu'on oublie ce que nous, on pense de nous et de si nous, on s'aime. No more lies. No more lunettes roses. J'ai appris que la fameuse histoire des 2 loups, que celui qu'on nourrit gagne, est romantisée, occidentalisée. Parce qu'en laisser un crever de faim, il fait juste assurer qu'il va se retourner contre l'autre et le snapper pour survivre. C'est clair qu'il faut pas le nourrir, le suralimenter, mais il faut le laisser vivre. C'est correct de pas bien filer, de pleurer, d'être en colère, d'être depressed, de pas être dans un bon mood, c'est plus que normal. Embrace the darkness. Ce serait pas honnête de se convaincre du contraire. Y a pas de noirceur sans lumière, y a pas de lumière sans noirceur. Dans la noirceur se trouve une importante part de la lumière, et dans la lumière se trouve une importante part de la noirceur. Comment enjoy un buzz de dopamine en surfant toujours sur un pic forcé? Oui, mes attentes font souvent comment je me sens, mon appréciation des petites choses, mes perceptions de la vie, comme les paysages époustouflants quand je me mets à la place d'une fourmi, le blesse d'être un géant qui d'un seul pas traverse des pays, comme voir l'opportunité de faire de quoi d'autre en moment d'attente forcée, au lieu de m'impatienter, faire souffrir pour de quoi que je peux pas changer, ou voir la chance que j'ai de vivre cette époque-là, de pouvoir améliorer les choses, d'avoir de plus en plus d'opportunités de le faire quand on creuse un peu, au lieu de me morfondre en disant que je suis pas né à bonne époque. Le bon côté des choses, j'essaie de le voir dans chaque situation. De me contenter de ce que j'ai au lieu de ce que j'ai pas. De croire qu'on peut devenir qui on veut, réaliser nos rêves les plus fous si on travaille sans relâche et qu'on y croit. Mais naître à bonne place, plein d'avantages, ça aide pas à peu près. L'optimisme suffit pas au bonheur complet. Ça fait son temps, pour vrai. Les épreuves de la vie, le monde qu'on perd, nos espoirs qui se dissipent, le fait de devoir souffrir, bûcher sans relâche pour rester en vie. Puis dans reality, on a des besoins. Puis j'ai beau avoir donc gros d'amis, le fait d'être nomade, sans gang fixe, souvent délaissé à moi-même, renforce souvent mon sentiment de solitude, d'être mal aimé, ma blessure du rejet qui guérit constamment. Tout le monde a ses plaies. En tout cas, une chance que la musique et des gens pleins d'amour qui font qu'on tient bon. Oui, l'esprit peut se guérir et guérir nos maux physiques, tout part de là. Mais ça aide pas de négliger son corps au nom de la pensée magique. Prendre soin de soi, de son apparence, rien de superficiel. Le bien-être physique, mental, émotionnel et spirituel sont interdépendants. C'est bien correct que ça ait fait partie de mon chemin, acceptation. L'intention était bonne, vouloir propager des bonnes vibes. Mais au final, c'était juste pas bon pour moi. Mes émotions encagées vont juste me gruger dans dedans pour finir par sortir de force à l'effet dévastateur. Bref, une émotion ressentie aura toujours plus de valeur qu'une émotion masquée derrière un faux sourire. Puis s'aimer pour vrai, c'est s'aimer dans son entièreté.